No dzień dobry. Pogoda my mamy, no zaś taka nie za fest. Ale wszyscy wiemy, że to dobrze, bo dzięki temu w ogrodzie wszystkie te roztomajte zieleniny mogą sobie rosnąć. Ja dzisiaj was wzięła do mojego ogroda. Nie jest on za wielki, ale jest za to piękny. I słuchajcie, w tym moim ogrodzie rośnie się taki kwiatek. To jest taka śliczna, malutko różyczka. Ona jest fest bidno, bo ją oblazły jakieś takie wstrętne chroboki, jakieś bestie okropne. I ją tu bajsły, tam ją bajsły. Po prostu straszne. I ona, możecie mi wierzyć, albo i nie. On już się od 3 tygodni próbuje pokazać. Więc jest znodła taka śpiewka z tego śpiewniczka. Ta piosenka się nazywa Ty czerwono różyczko. Jest różyczka, jest pieśniczka. Ty czerwono różyczko. I to jest taka śpiewka, co ją śpiewała Łucja Cieśla, lat 74, z Pawłowic. Dzisiaj my sobie ją zaśpiewamy. Czemu my sobie ją zaśpiewamy? No bo widzicie, są tacy, co gadają, że kwiatki są jak baby. One wtedy lepiej rosną, jak się do nich godo, a jak się do nich śpiwo, no to już w ogóle. Więc można, jak my zaśpiewamy tej naszej różyczce, to ona się roztworzy. Zobaczymy. Ale słuchajcie, bo my sobie ostatnio zrobili takie, wiecie, trochę ferie od edukacji. Dzisiaj musimy trochę wystuż nadrobić. Mamy róża, mamy śpiewka. Jak już chcemy śpiewać do babów, dla babów, no to żeby to działało, ja jest na to gotowo. Mam tu takie coś. Nie wiem, tak powinno być, ale chyba już trochę lepiej. Ale to dalej nie jest wszystko. No bo przecież jak taki chłop przychodzi pośpiewać takiej babie, no to jak sam przyjdzie, no to no fajnie, ale jakby on tak jeszcze miał gitara. I no, że ja nie mam gitary. Mam ino wiolonczela, no albo mam takie coś. To jest ukulele. Z tego jest taka gitara, jak i ze mnie hop. Jak godo matematyczna maksima minus razy minus daje plus. Co my dzisiaj będziemy grać? Spróbujemy się nauczyć 2 akordów. Pierwszy akord to jest akord C-dur. Często my w nim gromy. A drugi akord, który nam będzie potrzebny, to jest akord G-dur. I no te 2. Dla tych zaś, co umieją na drugą stronę, też to idzie tak zrobić. Czyli próbujemy tu, i no inny palec, a nie, ten są. Tak. I potem o. Czyli C-dur, G-dur. Haha, myśleliście, że co, że to będzie koniec uczenia? Nie. Mamy jeszcze jedna bardzo ważną lekcję do zrobienia. Bo my to by mieli różne piosenki, pieśniczki, śpiewki, a pamiętacie pierwsza, którą my mieli, to my gadali, że to była poleczka. No a dzisiaj będzie coś, co gadają, że to jest typowo śląskie, że jak to słyszą, to od razu wiedzą, że to pieśniczka jest ze Śląska. Wystuż, to jest walczyk. Czym się różni walczyk od Polki? Polka była na 2, ta ta ra ta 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 ra ta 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 ta, a walczyk jest na 3. Ta da ta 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 ra ta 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 ra ta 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 ta. Na krzyż. Będziemy grać powoli, romantycznie, do naszego kwiatuszka tutaj. Ty czerwono różyczko, czemu się nie rozwiniesz? Dla ciebie miło, aż ty mnie pomiłujesz. Dla ciebie miło, dla ciebie
i